Artuk Bey. Gideceğini söylediler. Bu halde obayı bırakıp da nereye gidersin? İki obanın beylerinin canları da benden sorulur Aytolun Hatun. Vazifem çok ağırdır. Tedavileri için Allah'ın şifasını otlarda aramak düşer bana. O kudret şurubu. Beyimiz ondan yudumlar mı hala? Yudumlamaz, yudumlamaz. Beyimiz yaşasın diye evlatsız kalmayı göze almışız Artuk Bey. Eyvallah Aytolun Hatun, eyvallah. Otağda yaşamanın bedeli ağırdır. Vakti zamanı geldiğinde de o bedel neyse ödenir. Biz de bunu öderiz Artuk Bey. Döşeğimiz soğuk da olsa obamızın birliği, dirliği her daim güçlü olsun diye kendimizi bedel olarak ortaya koymuşuz. Çok şükür. Çok şükür ki sizler gibi basiretli hatunlarımız, beylerimiz var obada. Eyvallah. Hadi yolun açık olsun o vakit. Suyu hazırdır şeyim. Bayır bucak Türkmenlerinden Geyikli. Sığınağın insanların kaderini değiştirdi. Sen de tüm bayır bucak Türkmenleri gibi yiğitsin, mertsin. Allah sizi iki cihanda aziz eylesin. Mücadelenizi daim etsin. Amin. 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 Allah sizden razı olsun şeyim. Eyvallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.